Hi everyone, and welcome back to the stream. We are going to try to power through the rest of Shu in this session. So let's do that. We're on chapter 11. We're using Shingsai to start from the chapter beginning. That started. なき後、蜀では、その子、劉禅が帝となった。諸葛亮ら中心は劉禅を支え、国内の立て直しを図る。魏の侵攻を退けると、憂いであった南中の制圧にも成功した。一方、呉は、医療に攻め寄せた蜀軍を撃退。諸葛亮より再び同盟を持ちかけられると、 There's another cutscene. <音声>以上が大まかな国内の情勢です。続いて、魏の動向に関して報告いたします。諸葛亮、聞いてばかりで疲れてしまった。少し休ませてほしい。これは気づかず、 失礼いたしました。諸葛亮、そなたも少し休んではどうか。国内のすべての政務に目を通し、さらに北伐の準備までしているそうではないか。無理をしては体に障るぞ。お心遣いありがとうございます。ですが、北伐を成功させるため、 不安要素はすべて取り除いておきたいのです。そのためには、政務もおろそかにできません。そなたの気持ちはありがたい。だが、体を壊しては北伐どころではなくなってしまう。私には到底無理だが、そなたを補佐できる人物がいれば。 今は馬謖が補佐してくれています。彼はとても利発であり、私の考えもよく理解しているようです。北伐においても十分な働きが期待できるでしょう。そうか。そなたが良いというならば良いのであろうな。 これより北伐の準備を行います。See that? Shu is down to 6 now. バタイの言う通りです。南中は制圧しましたが、They lost Ma Chao last battle. でやるべきことが多くあります。それらを解決し、 万全を期して出陣しなければなりません。しかし、敵も我らの動きに気づくでしょう。時間をあまりかけぬよう、皆で協力し、分散して取り掛からねばなりませんね。
一人で全ての問題に当たる必要はないと。ええ。北伐成功のため確実に任務を遂行してください。では、皆様、よろしくお願いします。 Yeah, let's upgrade where we can. You don't need to upgrade defense anymore, that's for sure. Might as well do that for the memes. Yeah, there. Let's just go right to the spot. の成功をなくして陣の世はなりません。来たる戦いに備え万全の準備を整えましょう。 Oh, we have to do. Might as well do them all. How about we do the one that's out here first? Oh, I have to escort him there. Oh, the, it's up here. Okay, yeah. You gotta get rid of the... You gotta deal with Wei and they're all, Jin guys. Yeah, I feel like Xing Cai has more control. More control, maybe more range. But Ling Qi's nice thing is that it draws them towards you. Yeah, this is using the same weapon that we did earlier today, just another warrior. Instead of Xing Cai, we used Wu Ling Qi. ここまで来たのにな。義軍、強族を待っていた。気になるな。あたりに探ってみよう。あ、キングダイ。強族の首領、名刀である。見事な戦いぶり。 I've actually heard some of these names before, too. Gino Shomo. Omae o matteita. Kono. Dochira ni tsuku ka kimeru tame ni na. Kono hirei wa ikusa bataraki ni te kaesou zo. Kateta nara yokatta. Starting with the winners. Omigoto na buyu. Tanomoshii desu na. Yeah, let's head back.
Wait, why would I end up there instead of... Can't I go to the city? よし、言われた通り材木を集め、参道の資材を集め、それが任務。 Okay. Have to escort him there, I guess. But Genway's already on. なんだよ、お前ら。ここは俺たちの家だ。さっさと出てけ。山賊がいついて。 I just gotta take out all their leadership. Yeah, I want to make sure Genwei and Guan Yinping are with me. That's here. I'll find Leaf. Just in case they get attacked along the way, which is always a possibility. It's not like the bandits did much damage, but you never know, they could be attacked by Wei. Well, let's see. Yep, there are bandits here. This is regular bandits. Let's go. Another...
one left. What the heck are Yinping and Zhang Wei doing? Oops. Okay, so does that complete the mission? I think it does. Underrated cliff to jump off of. Wasn't the best, but it was very good. Oh, we're gonna provoke someone to go it alone. Which, at this stage of the game, is probably suicide. I mean, there are three mega factions at this point. But I know it's a Wei vassal that they're... And we'll probably end up protecting them. Tin ore. I really hope this isn't, I really hope this isn't a stealth mission. Oh good, we can just go in there and beat the crap out of people. That's weird, I was gonna have to stealth this. It's a night raid, baby! Need to stay here, but we might as well just fight our way out. Because we can.
これで勝てたならよかった。なかなかの実力を持っていますね。高尊園殿に送るという書簡、両党の方では茶が珍重されると聞く。書簡に添えれば高尊園殿を動かす。お茶ならこの辺りでいいものが取れるよ。最高級品なんだって。Wait, what? I'm allowed to fast travel there even though I haven't been there yet. ここの茶は絶品。これなら高尊園殿も。All right, we can finish. Or we can move on to the next thing. 見事な戦ぶりだ。Yeah, let's report. これまでの成果を確認しましょう。兵器の開発は順調のようですね。北伐でも活躍することでしょう。強族との交渉は無事にまとまりました。これで援軍が期待できます。参道の建設は滞りなく進んでいます。険しい山も安全に行軍できるでしょう。高尊園の先導は成功したも同然。義の戦力を分散させられるはずです。皆の尽力により北伐の準備は整いました。あとは来たるべき日を待つのみです。あなたのおかげで北伐の準備は整いました。お一人でこれだけの成果を上げられるとは、さぞ大変だったでしょう。諸葛亮もそなたも無理のしすぎではないか。二人ともどうか体を大事にしてほしい。これで何の憂いもなく出陣できます。諸葛亮、もう後戻りはできないのだな。はい、義を倒す道をひた進むしかありません。劉備殿の志のために、そして今まで散っていった方々のために、必ずや勝利し陣の天下を実現いたします。孔明様、一つお聞きしてよろしいでしょうか。
こたびは北伐のために国内の整備に加え両党の構想園にまで接触を試みました。これほどの遠大な計画です。義も当然我らの動きに気づくはず。なぜわざわざ警戒を招くような策を講じたのでしょう。義から感知を奪った時はいわば不意打ちのようなものでした。ですが今や義は職に対して常に目を配っている状況です。ならば多少悟られようと万全の体制を整える、失敗の芽をできるだけ摘み取り成功の種を植える方が良いと判断したのです。孔明様、無礼な発言をお許しください。孔明様は以前から良い周到なお方でしたが、このところは周到に過ぎるように見受けられます。石壁の際、孫悟の地に単身飛び込んだような大胆さが影を潜めてしまったのではと。義の指揮官は芝居、一筋縄ではいかない相手です。ご方面進行の際は彼がまだ軍の全権を掌握していなかったので勝てました。ですが次はそうはいかないでしょう。慎重を期すに越したことはありません。私には別の思惑があるような気がしてならないのです。私は孔明様の妻、どことなく分かってしまうのです。孔明様はもしや。月英、あなたは再縁です。私の真意をきっと分かっているのでしょう。ですがこの話はここまでにしましょう。今は私的なことで国を混乱させたくないのです。お願いいたします。All right, we're ready to get started. Yeah. This is everyone that's left. この諸葛孔明が申し述べたいことのすべてです。長殿、すまない。諸葛亮殿の言葉に過ぎ去った日々を思い起こしたのだ。そうか。私たちが物心つくよりも前から長雲殿や父上たちは戦ってきたんだな。すごいよね。流浪して戦って、その果てにこの職を打ち立てたんだから。我劉備の夢叶えたい。皆の気持ちは嬉しく思う。私も父上の夢は叶えたい。しかし戦う以外に道はないのだろうか。でも敵がいるならやっつけるしかなくない？この長い乱世、俺たちで終わらせよう。いざ葬儀を討たん。葬儀を討たん。皆の心よくわかった。そなたたちの武運を祈っている。劉備殿、
参ります。 All right, it's time. Let's go north. Oh yeah, we gotta go there first. Yeah, I believe Tian Shui is our final destination. Bashok nado ga hikiru senpatsutai wa junchou ni ssunde iru you desu. Wareware wa karera no gozume toshite shingun shimasu. いわば二段構えの攻め。攻めに厚みを持たせ、義軍を打ち破ります。報告。外帝に進軍した馬食殿が敵に包囲され、救援を求めております。さらに先発隊が止まったことにより敵が勢いを増し、各地でお味方が苦戦中。まさか外帝の我が軍が危機に陥るとは。 馬食には綿密な指示を与え、副将の王兵にも外帝の養老を守るよう伝えたはずです。それが馬食殿は上将の命に反し、王兵殿の諌めも聞かず外帝近くの山上に布陣したもよう。ああ、山上に布陣すれば補給を断たれてしまいます。Well, way to go, Masu. 馬食。 己の才を過信しましたか。外帝を守れぬ以上、北伐は失敗です。皆さんは各地で苦戦している先発隊の救援に向かってください。その上で芝居を引かせ、敵の勢いを止めます。どうか一人でも多くの味方を救ってください。 よろしくお願いします。前線の馬食たちは苦戦しているようですね。早急に体制を立て直す必要があります。そのために芝居のいる天水を落とします。There are a lot of submissions here. Xu Huang is where she would be going first. 義軍を押し返し、味方を救いましょう。 それにしても天水南東の布陣は見事ですね。どんな人物が指揮をしているのでしょうか。本来ならもっと兵を動かせたものを、両党の公孫円が騒いだせいで兵を避けたわ。俺たち負ける気がしません。 念入りに準備していただき感謝します。やはりあなたは職に欠かせぬ存在。今日は一段と輝いて見えます。あの様子を抑えた方が勝ちそうじゃな。急行せい。 Did I get him? Yeah, I got him. いいぞ。
Okay, up next. Oh, Wang Yi. With my die. We saw this battle from I think Wei's Wu's perspective. I think also from Wei's. Where is Wang Yi? Great comeback, Madai.
Let's rescue Bao Sanyang. On what was that? What was that trophy I just won? Sword Brandisher. 100 and... Oh, okay. Oh, I didn't mean to do that. Wait, where is the... Is UHN? Oh, I already killed him. Okay. Yeah, there we go. ためにショックに見合う。
守らなくては。あの二つの容赦を願えばきっと。カン・アンコで、マユ。アンクイエン・ジャン・チュンバー。守りは我らが受け持つ。決して何者にも抜かせはせぬぞ。To go out into the camps and get them. Yeah, I should have gotten first guy first. Another one down, which will get me to level 63. And the next one is protecting Zheng Wei. Right? Yeah. I'm not gonna bother with those requests. I'll just head there on foot. Canada!
何の役にも立たんわ。守りは我らが受け持とう。決して何者にも抜かせはせぬぞ。破光旅だ。ガチャン。出会ったことを後悔すると。Definitely a Gene Warrior. I think Zhang He and Wang Yi are the only ones left in Wei. They don't even have a chapter 12 story. I know, there's another guy. I forgot who. Oh, Man Chong. But he's probably done after this. I don't know if I have any way over the mountain. Will I have to go all the way around? I might have to. Zhang Yu.
しまっている。この地に強迫役あり、食軍を決して投資はしない。これでお前神三六無双か。守りは我らが受け持とう。決して何者にも抜かせはせぬぞ。敵の手に落ちるとは無念だ。早く処刑するがいい。どうした、なぜ手を下さない。まさか私に義を裏切れというのか。配下の命を保証してくれ。それならばお前たちの思惑に従おう。諸葛亮様、脅威殿が魏軍と交戦しております。脅威がこちらに着きましたか。計算通りですが、喜ばしいことです。天水を奪われば私の部下が裏切り者のそしりは甘んじて受ける。何、脅威が攻撃を仕掛けてきただと。おのれ入り物めが。敵の足場を崩し、戦意を損。この地を返すわけにはいかない。そして、死ぬ気で挑もう。ここを抑えれば、援軍を送れる。馬直殿を救うため、絶対に取り返すぞ。なんという覚悟で食は。命拾いとはまさにこのこと。敵将打ち解けなよ。はい、勝て。よかった。お見事、見せつけてくれますな。やる。救援助かりましたぜ。直ちに兵を再編し、増援部隊を結成します。As well.
芝を崩し戦意を損。よし、だいぶ押してるな。この勢いで外転をいただくぜ。私の夫人が悪かったというのか。いや、そんなはずは。なぜだ。外転を奪われたら大変だ。諸君の前線が一気に崩れてしまう。邪魔。少し無理なくらいで沈んでんじゃねえ。俺たち今日は援軍に来たんだ。入れ食え。やっ。お嬢様、王兵様が援軍を、我らを救おうとしてくれています。私を見捨ててないというのか。He might clip through that wall. Yeah. Thankfully, he didn't. Let's get out of that wall. Oi, oi. What a lucky, yuri, na tatakai ni makeru no ka yo. Yeah, you messed up, Masu. Your defensive steel, you say. どんな戦場であろうと関係ありません。多くの兵器を用意してあります。城内に入り込めば数に勝るこちらが有利。精鋭を用いて城壁を乗り越えるのです。敵は精鋭を使うか。ならば弓兵部隊、城壁の上に布陣せよ。弓兵部隊の指揮官を狙ってください。統制を失った部隊は機能しないでしょう。では引くしか。陣装が落ちては義軍全体が危ない。陣装を奪えましたね。これで巻き返せるはずです。勝てたな。 Find Bear Claw Charm。 なかなかの実力を持っていますね。That's the last one. Yep.Yeah, let's go ahead and go.
六軍よ、遠路はるばるご苦労だったな。この地を貴様らの墓場にしてやろう。私に勝てるつもりか？なんと傲慢な。これで終わりだ。やっ！Oh yeah! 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 And I refilled my Musou. Jeez. I was hit, but... Yeah! The worst situation was saved. But... The damage is not less.の続行は不可能でしょう。敵将打ち取った。Yep. Finish. 皆さんの働きによって芝居は撤退し、義の勢いも止まりました。So when did I start? ですが、About an hour ago. 我が軍の消耗も激しいため、これ以上の進軍は不可能でしょう。これより馬食にはそう。孔明様、交渉をお連れしました。あなたが天水の南東を守備した将ですね。伝権の地に適切に兵を配置したその手腕、お見事です。あなたが何と褒めようと、私は敵に下った不義の者、いかようにでもされるがいい。ええ、それも生徒に戻りしたい決めましょう。ですが悪いようにはいたしません。あなたには大切なお話があるのです。私の気力で何とかいたさねば。敵は一筋縄ではいかないようだ。気を引き締めていこう。あれ、もしかして今大変なことになってる？嫌な予感。手強い相手のようですね。ですが希望を捨ててはなりません。I just wanted to jump and then go back to, or fast travel back to base. I just realized I was muted. Whoopsies.私の体型の手伝いをしていただきたいのです。私が諸葛亮殿の補佐を？私は先日職へ下ったばかりの新参者、そのような大役はふさわしくないのでは？子さんも新参もありません。私はあなたの英知を買ってお願いをしているのです。ガリオと称され、
乱世随一の使者であるあなたにそこまで認めていただけるとは光栄です。しかし私が裏切って義に戻るかもしれない、そうは考えないのですか？私は筆さえあればいつでも義の方々にあなたを疑わせることができます。ですがそんなことはしたくありません。あなたには心から職の将になっていただきたい。私たちの目指す神の世の実現共に成し遂げませんか？諸葛亮殿の強い思いしかと受けたまわりました。今日白夜これより神の世へ向けて共に尽力いたします。よろしくお願いいたします。諸葛亮殿。 How to win friends and influence people. 上昇。 Step 1 be Zhuge Liang. こちらこそよろしくお願いします。先の北伐は入念な準備も実らず失敗してしまいました。二度も失敗しては神の世は遠のいてしまうでしょう。こたびの北伐は呉との連携を図り必勝を期します。呉とは盟を結んでいるとはいえ以前のような関係ではありません。我らの思惑に乗ってくれるか気がかりですが、我らのみに利があれば乗らないでしょう。しかしこたびの北伐は双方に利があるもの、私が説得し必ずや動かしてみせます。わかった。そなたがそこまで言うのであればうまくいくのだろう。だが諸葛亮、一つ約束してほしい。国のことを考えてくれるのはありがたい。だがそなた自身をもっといたわってくれ。私は何もできぬが、教義や正妻たちがいるのだ。もっと皆を頼ってほしい。龍禅様、もったいないお言葉でございます。Okay, our next step is to, head to Hanzhong, which is over there. See what's up there. We got some time. Why the heck not? Whoa!
What's on the other side? Okay. I just need to make sure not to fall off. Now let's go to Hanzhong.上将、前線より報告が入りました。各所で義軍は固く守っており、我が軍は攻めあぐねているとのこと。戦況は膠着状態にあります。しばらく動きはないと見て良いでしょう。さすがは芝居ですね。我が真意を測り、長期戦を仕掛けてくるとは。上将の真意、それは一体？脅威。 我らは遠征の身、長期戦は不利です。この状況を打破すべく、私も前線に出ます。Oh no。それながらここは我らにお任せください。上将に万一のことがあっては。脅威。敵はあなたも知る通り強大。私が安全な場所で指図をするだけでは勝てぬ相手なのです。 劉備殿やカンウ殿も最後まで前線で戦い抜きました。ならば私もそれに習わなければ。少々承知しました。さあ行きましょう。必ずや職に勝利を。 劉備殿が目指した陣の世を迎えるため、何としてもここで義を打ち果たす。芝居。Let's go securing a means of transport。皆さん警戒しつつ進軍してください。 五条弦の前線、しかし、これで。 That's all they needed? Common lumber? Okay, what's next on the list? Yeah, we'll do the perceiving the enemy's true intentions next. Or no, we can do this one first. Yeah. We'll just do them in order. Where are you, Wang Yi? Keste, Nanimono ni mo nukase wa senu zo. Lukan wo nuite, doko e iku tsumori kashira? Sono mae ni, koko de iki no ne wo tomete ageru. She has to be on the floor on the other side of the gate. Okay. Soon, 楽にしてあげる.
I put her on the ground! Let's do perceiving the enemy's true intentions next. Yeah. を出したらしい。失敗を意識しているのに、なぜ命？何やら企みがありそうだ。命を持った使者を捕らえ、確かめてみよう。 Charged by now? I think he is, because they're saying that when Cao Xiu fell for the surrender tactic. I remember Cao Xiu saying, I'm going to accept any punishment that Cao Pi gives me. And then someone comes in. Cao Pi's dead. わかりました。敵が来るまでじっと待ちますね。総英の名誉を書き換えてやった。これで芝居の思惑も外れるだろう。 この偽の名誉を長安に届けねばならん。伝令を
敵に気づかれぬよう護衛してほしい。Oh god, this is a stealth mission! Where are you going? We should go this way. What is he doing? が制圧した。みんな非力ってわけじゃないのね。なんだか安心したかも。I'm also watching the Oscars, and oh boy, it's Tech Awards time! お前、こそこそと怪しいやつだな。名を名乗れ。さもなくば。まずい、気づかれたか。誰か、助けてくれ。This isn't really a stealth mission. Up operation. Yeah, let's do it.
It's about 6 above my level, but I don't mind. Hold on a second. I gotta write a message real quick. All these mini missions are popping up! What am I supposed to do here? Where is he trying to get to? Yeah, it's she's gonna be singing some creep by Radiohead. What the hell is he doing here? You don't belong here. Everyone is not a hero.
策を駆使するまでもありませんでしたね。これで長安は我らが抑えたも同然です。Yeah, let's go ahead and keep going. Together, horsey. He's stuck. Is my horse still stuck? Yeah, my horse is still stuck. Okay. Yeah, all I have to do is go back to it. I use the rapier. Much like, Liu Shan uses the same weapon. Jigadon! ついておくか。狙うはあの地だ。行くぞ。はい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 
Okay. Unless he respawned, which I wouldn't doubt. Oh no, he's done. Okay. Lucky for me, he'd rather pick a fight.敵の士気は低下しています。守りは将に合わねえんだな。やるからには絶対に抜かせねえ。今より五条原へ兵糧を運びます。 道中の護衛をお願いできますか？ ああ、路上に障害物が。 このままだと荷車が進めません。五条原の味方が待っているんです。障害物をどけられる。 I got you, fam. お前らは諸君の輸送部隊か。ここで撃ってくれる。
三国無双です。日々の鍛錬の賜物ですね。この荷車は兵糧だな。このまま投資はしないぞ。 Okay, behind, behind, behind.僕の輸送部隊がここで撃ってくれる。打ち取った。なかなかの実力を持っていますね。Go!Yeah, you gotta destroy the towers. They're gonna score on this. その調子でお願いします。艦中からトラ戦車の燃料を持ってきたぞ。ほら、使ってくれ。おお、これで炎の威力が。マンション。トラ戦車の力、思い知らせてやる。援軍として参じました。共に義軍を打ち果たしましょう。我らも加わります。義軍を蹴散らしてみせますよ。はい、邪魔よ。俺らが来たからにはもう大丈夫ですね。義軍の連中に一泡吹かせてやりましょう。邪魔よ。みんな非力ってわけじゃないのね。なんだか安心したかも。Get away from my horse. Okay. We want to go north before we go east. Now we're hitting the 2 hour mark and we're still on chapter. Whoa! Oh!Oh, I see.
Jetchon. 守りは我らが受け持とう。決して何者にも抜かせはせぬぞ。西を取って五条原を囲もうぜ。面倒だが、ここは踏ん張って止めないとな。思惑通りに西を取れると思うな。ここで息の根を止めてやる。成功法では勝てぬか。敵将打ち取った。秘伝のご活躍お見事です。芝市場ってんだ。ま、忘れてくれて構わないぜ。It kind of sounds like, if you've seen Rurouni Kenshin, what's his name? Hiko? Kenshin's, samurai teacher? Or samurai master? What's your name? You're gonna die, so I don't... So you don't need to know it. よし、五条原の西を抑えた。これで攻めやすくなるはずだ。勝てたな、よかった。さすがです。その調子でお願いしますよ。何度攻め来ようと、諸君など私の敵ではない。ここで散るがいいわ。ここから引くことは許しません。戦場を守りたい。最後まで伝えられるんです。 Get up, get up, get up, get up! Yeah! この場から引いてはならん。敵を打ち果たし、No! 己の精をつかめ。なかなかの実力を持っていますね。敵の痛いところをついておく。終わり。狙うはあの地だ。行くぞ。この私が押し切られるとは。ここは引くの。次はやらせんぞ。試合は引きましたか。Oh no! No! Okay, let's let the cutscene play out. We all know what happens here. 私が倒れたせいで戦に水を差してしまいましたね。皆は無事に撤退できましたか。お味方は皆孔明様の指示通り本陣へ引きました。今はどうかゆっくりとお休みください。もうこのような孔明様を見たくはないのです。私は庸を出てから今まで劉備殿の志を実現するために生きてきました。あの方の志を実現するためにはあらゆる犠牲を厭わなかった。そしてあなたをはじめ多くの人に迷惑をかけてしまいました。孔明様は常に今を生きる人々のことを考えていました。呉との対話も南中の平定も
無益な争いを起こさぬため、孔明様の道を誰が間違いと言いましょうか。月影、その言葉何よりも嬉しいですよ。あなたは私を一番近くで支えてくれた人ですから。孔明様、月影、もう一つわがままを聞いてください。これより全軍を生徒に撤退させます。北伐も再度立て直しです。撤退準備を終えた将を一人ずつ私のもとに呼んでください。かしこまりました。皆に伝えてまいります。月影、心から感謝いたします。不甲斐ない私をよくここまで支えてくれました、劉備殿。お約束を果たせない不義理、どうかお許しください。そんな、諸葛亮殿どうしよう、私たちこのまま戦い続けていいのかな。そうか、みんな考えてなかったよね、諸葛亮殿がいない戦なんて。上書は劉備殿の大志を継ぎ、悲しみなき世を目指して戦った。それを今度は私たちが受け継ぐのだ。我、戦う劉備の夢、叶える。そう、父上たちの夢を私たちが諦めるわけにはいかない受け継ごう、託された思いを。Alright, let's go back to Chengdu. Wait. I'll go up 3-1. Yeah, that was tipped. So, Shokatsuyoga. And now she was lost. Zhuge Liang. この国の未来を案じておられました。劉備殿の目指された陳の世、残された我らの手で成し遂げてほしいと。私たちは。されたのだな。今日そなたはこれからどうするのだ。無論義を倒します。それこそが上将や劉備殿のご意志であり、我らの悲願であるからです。 And another! But that was an empty netter. きっと立派に成し遂げるであろうな。だがこれだけは忘れないでほしい。父上や諸葛亮が目指したものは悲しみのない世だということを。承知いたしました。我ら一丸となり仁の世を築き上げてみせます。はい、
Yeah, you know who else I don't see in there? I don't see Zhao Yun. And yeah, we're finally done with chapter 11. That is it for this chapter. We're going to keep going if you're watching on Twitch. But that is the end of this video if you're watching on YouTube.